Кунта чӑн-чӑн юмах. Илӗртӳллӗ чулсем – малахит, рубин, сапфир, изумруд, ӗнчӗ – кашнин кӑмӑлне уҫать. Ҫак мӑй ҫаккисене ӑста маҫтӑрсем алӑ вӗҫҫӗн тунӑ. Янтарьтен ӑсталанӑ япаласем тата мӗнле илемлӗ. Ҫӗрӗсем, алкасем, алӑ сулӑсем, мӑй ҫаккисем. Пӗрре ҫакса пӑхсан ӑна никамӑн та хывас килмест. Куракансене ытларах малахит тата змеевик текен чултан тунӑ япаласем кӑмӑла каяҫҫӗ-мӗн. Малахит тӗрлӗ чир-чӗртен тата усалтан сыхлать теҫҫӗ. Ҫавӑн пекех вӑл ӗмӗтсене пурнӑҫлама пулӑшать-мӗн. Хамӑра валли шӑрҫасем пӑхатпӑр, хӑлха ҫаккисем пӑхрӑмӑр, ҫӗрӗсем. Халь ӗнтӗ хӑлха ҫакки илтӗм. Ҫакна халь ӗнтӗ илес тесе пӑхса тӑрӑп. Тумпа, кофтӑпа пӗр пек килтӗр тесе. Эпир ку выставкӑна кашни ҫул килетпӗр. Пире кунта питӗ килӗшет. Кунта чулсенчен тунӑ нумай тӗрлӗ япаласем пур. Кунта хӑвӑрӑн мӑй ҫакки, алка, ҫӗрӗ пахалӑхне те тӗрӗслеме пултаратӑр. Тӳлевсӗрех. Ҫак илемлӗ те пуян курава килекен ҫыннӑн кӑмӑлӗ ҫӗкленетех. Килӗшекен пӗр-пӗр япала кунта кашниех тупать. Чӑнах та, тӗлӗнмелле хитре япаласем. Чул юмахӗ курав кӑрлач уйӑхӗн 27-мӗшӗчченех ӗҫлет. Шупашкарти ӳнер центрӗ пурне те хапӑл туса кӗтет. Вӑл ҫак адреспа вырнаҫнӑ: Президент бульварӗ, 1-мӗш ҫурт, 15-мӗш корпус.